Hepe ti PNP San Nicolas ada balaag na kano kadigiti agtutubo. Ditali ka dito may pwede ti PNP. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Nagpanawagan ni Police Captain Sigman Benigno Hepe ti PNP San Nicolas kadagiti menor de edad asaan da kuma aser Kenti bisyo panaglako ken panagusar ti legal a droga daytoy ket kalpasan akasangwan na ti dituprak ni Bagyo Uwan ket ada tinantiliwda a menor de edad a naglako ti may pagarup a shabu ken ada ti ikot na asa siya isti marihuana kuna ti Hepe ano may pawil ket may pawil iso at tiliwenda iti amin nga agsalungasing iti linteg. Huwag silang papasok sa ganitong mga activity. Huwag nilang gawin exemption yung pagka minor nila. Kung bawal mahuhuli sila. No pay kastaket na ipasidong itibiyang ti MSWD iti nasa o abarito. Mainay iti daytoy ket agtultuloy ti kampanya kontra illegal na droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, Aremen.